Fundashon Dominikano ta rekaudando komestibel pa e personanan di ménos rekurso. Esaki nos lo ta hasiendo, esaki ta nos ta hasiendo esaki pa hopi añanan kaba i esei e prome e aña aki no ta un eksepshon. Nos lo kual ku nos ta solisitando ta por ehèmpel kumindanan den bleki, aros, azeta, pa nos por hasi un famia felis. Nos lo ta akinan na djadumingu awor di 10 or di mainta pa 6 or di atardi resibiendo e donashonnan di komestibles. Nos ta na Nieuwstraat number 34D. Nan por komuniká ku nos a traves di 592 1679 pa si tin kualke pregunta òf algu asina. I nos tin un lista tambe di pa e personanan ku ta bin na remarke pa e artíkulonan aki di nesesidat. Nos ta wak kua ta e personanan ku ta kalifiká pa por risibí e donashonnan aki. Nos ta screen nan, wak kon si tur kos ta kuadra ku bèrdat i nos ta ora a base di lokual ku nos tin, nos ta ofresé e personanan ku ta den mas nesesidat. Tur e dianan aki nos ta risibiendo komestibel, pero djadumingu awor nos ta di 10 or di mainta, djadumingu dia 17 di desèmber, di 10 or di mainta pa 6 or di atardi pa por risibí tur e komestibelnan ku nos ta ku e komunidat lo duna. I nos ta hasi un apelashon na komersio i komunidat en general pa koperá ku nos i nos ta habrí pa tur donashonnan. E direkshon ta? Nieuwstraat number 34D. Nieuwstraat 34D. 592 1679 i 582 1679. Dos telefòn, un di WhatsApp i un di liña direkto.